Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto a Sul hwn. Croeso cynnes iawn I chi gyd. Bore da. Mae'r darlleniad y bore yma yn dod o'r benod gyntaf o Lythyr Paul at y Philippiaid, adnodau 1 ar 10. Paul a Timotheus, gweision Crist Iesu, at yr holl saint yn Crist Iesu sydd yn Philippi, ynghyd ar arolygwyr a'r diaconiaid. Gras a thangnefedd I chi oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Byddaf yn diolch I'm Duw bob tro byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un o'n gweddiau dros bob un ohonoch, rwyf yn gweddio gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich partneriaeth yn yr efengil o'r dydd cyntaf hyd yn awr, ac rwyf yn sicr o hyn, y byddi'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau, erbyn dydd Crist Iesu. Felly y mae'n iawn I mi deimlo hyn amdanoch I gyd, am fy mod mor hoff ohonoch, ac am eich bod I gyd yn cyfrannogi o'r fraint sydd yn dod I'm ran, pan fyddaf yng ngharchar yn ogystal a pan fyddaf yn amddiffyn o'r efengil neu yn ei chadarnhau. O blegid y mae Duw'n dyst I ni, gymaint y rwyf yn heireithi, a dyhead Crist Iesu ei hun am bawb ohonoch. Dyma fy ngweddi, ar eich cariad gynyddu fwy eto mewn gwybodaeth a phob dirnadaeth, mwyn I chi allu cymeradwyo'r hyn sy'n rhagori, a bod yn ddidwyll a didramgwydd erbyn dydd Crist, yn gyflawn o ffrwyth y cyfiawnder sy'n dod trwy Iesu Grist, gogoniant a mawl I Dduw.
Colosiaid, Pennod 3, adnodau 12 i 17. Mae Duw wedi'ch dewis chi iddo'i hun ac wedi caru chi'n fawr. Felly dangoswch hithau dosteri at bobl eraill a bod yn garedig, yn ostyngedig, yn addfwyn ac yn amneddgar. Byddwch yn oddefgar a maddau eraill pan ydych chi'n meddwl eu bod nhw ar fai. Maddeuwch chi i bobl eraill yn union fel mae'r arglwydd wedi maddau i chi. A gwisgwch cariad dros y cwbl i gyd. Mae cariad yn clymu'r cwbl yn berffaith gyda'i gilydd. Gadewch i'r heddwch mae'r Meseia'n ei greu rhwngwch chi gadw trefn arnoch chi. Mae Duw wedi'ch galw chi at eich gilydd i fyw fel un corff ac i brofi realiti'r heddwch hwnnw, a byddwch yn ddiolchgar. Gadewch i'r neges hwych am y Meseia fyw ynoch chi, a'ch gwneud chi'n ddoeth wrth i chi ddysgu a rhybuddio'ch gilydd. Canwch salmau, ymynau a chaneuon ysbrydol i fynegu eich diolch i Dduw. Gwnewch bopeth gan gofio eich bod yn cynrychioli yr arglwydd Iesu Grist. Ie, popeth. Popeth dych chi'n ei ddweud a'i wneud. Dyna sut ydych chi'n dangos eich diolch i Dduw. Cymuned.
Mae perthyn i gymuned ym mha gyd-destun bynnag yn eithriadol o bwysig. Oedd yr holl syniad o gymuned yn bwysig i Iesu Grist hefyd, ac mae hynny'n cael ei adlewyrchu yng ngweinidogaeth yr apostol Paul. Mae'n cael ei adlewyrchu'n arbennig wrth iddo fe agor ei lythyr at y Philippied, at yr eglwys yn Philippi. Oedd yr apostol Paul yn y carchar yn rhifen pam sgrifennodd e'r llythyr hwn. Ac mae Paul yn mynegu drwy'r llythyr hwn yn mynegu ymrwymiad i'r Philippied. Mae e'n dweud wrthyn nhw cymaint o feddwl sydd ganddo honynt. A'r hyn wy am wneud am ychydig funudau heddi yw defnyddio tair adnod o'r bennod gyntaf o lythyr Paul at y Philippied sy'n rhoi 3 reswm i ni, pam y dylswn ni fod yn llawen o berthyn i gymuned. Yn gyntaf, y drydydd adnod, lle ni'n clywed Paul yn dweud fel hyn wrth y Philippied. Byddaf yn diolch i Dduw bob tro y byddaf yn cofio amdanoch. Bob tro byddaf yn cofio amdanoch. Sawl gwaith i ni wedi dweud wrth rhywun fydda i'n cofio amdanoch chi, neu sawl gwaith i ni wedi dweud wrth rhywun arall, wel diolch o fawr iawn i chi am gofio amdano ni. Gyda'r cof, wrth gwrs, i ni'n cysylltu'r meddwl yn dyfe. Mae cofio am rhywun yn golygu bod y person hwnnw yn ein meddwl ni ac ar ein meddwl ni. A dyna beth mae Paul yn dweud fan hyn, i fod e'n meddwl am y Philippied drwy'r amser. I bod nhw ar ei feddwl ac yn ei feddwl drwy'r amser. A mae hynny'n bwysig iawn pan i chi perthyn i gymuned, ein bod ni gyd yn meddylu ein gilydd drwy'r amser. Ein bod ni'n cofio am ein gilydd drwy'r amser. A llawenydd bod mewn cymuned yw bod pobl yn meddwl am ei gilydd, yn dibynnu ar ei gilydd, ac yn estyn mas at ei gilydd. A fi'n credu bod ni wedi gweld hyn ar waith dros y 19 mis diwetha yma. Cymunedau yn meddwl am ei gilydd. Cymunedau sydd wedi cadw lles i cyd-aelodau yn ei meddyliau. Cymunedau sydd wedi cofio am ei gilydd ac wedi gofalu. Teuluoedd a chymdogion o fewn y gymuned wedi gofalu am ei gilydd. Elusennau o fewn y gymuned wedi gofalu am ei gilydd. Sefydliadau, cynghorau, heb anghofio gweinidogaeth yr eglwys leol wrth gwrs. Y cwbl wedi bod yn arwydd bod pobl oddi fewn i'r gymuned yn rhai sy'n cadw ei gilydd mewn cof. Cymuned sydd wedi codi ffôn, sydd wedi cnoco drws, sydd wedi anfon e-bost neu neges destun neu WhatsApp. Smon ni'n cael cofleidio'n gilydd yn gorfforol ar hyn o bryd, ond ni'n gallu cofleidio'n gilydd mewn ffyrdd eraill yn dyn ni. Yn emosiynol, yn ddigidol, ac wrth gwrs yn weddigar. Dyna yw gwir gymuned, bod pob person pwy bynnag y bo yn cael ei gynnwys o fewn mantell eraill. Fe ganodd y canwr gwlad enwog Willie Nelson yn wych iawn. You are always on my mind. You are always on my mind. Ac fe ddylse'r gan honno fod yn anthem i bob yr un ohono ni sydd yn perthyn i bob cymuned. Yn ail wedyn ni'n symud ar adnod 7 yn y bennod gyntaf o'r llythyr at y Philippied sy'n darllen fel hyn. Felly, y mae'n iawn i mi deimlo hyn amdanoch i gyd am fy mod mor hoff ohonoch. Am fy mod mor hoff ohonoch. Na chi adnod hyfryd yn dyfe. Yn gyntaf, mi roedd Paul yn sicrhau'r Philippied i bod nhw ar ei feddwl, ac yma'n ail, mae e'n dweud wrthyn nhw i bod yn ei galon hefyd. Fanna, y galon yw ei steddle'r emosiynau. I ni'n profi pob emosiwn gyda'r galon. Ein calon yn llamu gyda llawenydd, ond hefyd yn torri gyda'n dagrau. Pan bod cariad rhwng pobl a'i gilydd, i ni'n cario'n gilydd yn ein meddyliau, ond pan bod cariad Duw yno ni, i ni'n cario bobl yn ein calonau. Mae cariad Duw yno ni yn ein symud ni un cam ymhellach ymlaen o feddwl am ein gilydd yn unig, i garu'n gilydd, a'n caru'n gilydd a'n holl galon. Mae ffydd gobaith cariad yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad, meddai Paul. Gwisgwch gariad yn rhwymu'n perffeithrwydd, meddai Paul wrth anerch y Colosied.
Mae Iago yn ei epistol yn awgrymu bod ffydd heb weithredoedd, ffydd heb gariad yn farw. Man lle mae cariad yn tyfu yw'r gymuned. Ond fel planhigyn ifanc tyner ac angen i feithrin yn dyner a gofalus, os ydyn ni'n anwybyddu fe fydd e'n peidio bod mwyach, fydd e'n marw, fydd e'n trigo. Ond os oes cariad, mae'r gymuned yn tyfu, yn pryfio, yn ffynnu, yn cryfhau, yn blodeuo ac yn fwy na dim yn magu cynghennau newydd hefyd. Beth yw cymuned? Ond man lle mae pobl nid yn unig â chonsern am ei hunain, ond â chonsern dros eraill hefyd. Ac i ni cariad Duw sy'n deffro yno ni, yr ymwybyddiaeth o'r angen am feithrin perthynas yn y gymuned a magu ysbryd cariadlon. I'r gymuned o'r natur honno mae Duw yn ein galw ni. Cymuned lle mae cariad yn ein gyrru ni i ymateb i anghenion eraill. Cymuned lle mae amgylchiadau eraill i fod i effeithio arno ni. Nid pobl calon galed sydd angen ar Dduw, ond pobl â chalonnau llawn o'i gariad ef sy'n cael ei heffeithio gan amgylchiadau eraill. Pobl sy'n rhannu llawenydd eraill ac yn rhannu dagren o hefyd, mewn heilwen a storon. Pobl sydd yn cyd chwilio am yr enfys drwy y glaw. Nid pobl calon galed sydd angen ar Dduw, ond pobl â chalonnau llawn o'i gariad sy'n cael ei heffeithio gan amgylchiadau eraill. A'r effaith hwnnw yn arwain a'i dweithredu i gwrdd a'i hangen. Fel aelodau o gymuned yr eglwys, mae gyda ni'r gallu unigryw yma, trwy gariad a gras Duw, i gynnig gweinidogaeth arbennig i'n gilydd, oddi fewn i gymuned yr eglwys ac i'r gymuned ehangach hefyd. A'r weinidogaeth honno yn cael ei sbarduno gan gariad Duw yn ein calonnau ni, sydd yn ein galluogi i gario eraill, nid yn ein meddyliau'n unig, ond i cario nhw hefyd yn ein calonnau. Wrth anech y Filipied o'i gell yn Rhufain, mae'r apostol Paul felly yn dweud i fod e'n meddwl amdanyn nhw, i fod e'n eu cario nhw yn eu calon, ac yn drydydd, i fod e'n gweddio drostynt. Dyma fy ngweddi, meddai Paul, ar eich cariad gynyddu fwy. Nawr, mae nifer fawr o gymunedau yn ein byd ni, wrth gwrs. Mae yna gymunedau gwleidyddol, mae yna gymunedau chwaraeon, mae yna gymunedau cymdeithasol, ond mae cymuned yr eglwys yn bod hefyd. A'r hyn sydd yn gwneud cymuned yr eglwys yn arbennig ac yn wahanol hefyd i gymunedau eraill y byd, yw bod cymuned yr eglwys yn gymuned ysbrydol. Ac un peth gwych am fod yn rhan o'r cymuned ysbrydol hon yw eich bod chi'n gwybod bod pobl yn gweddio drosoch chi. I chi'n gwybod i sicrwydd nad i chi ar eich pen eich hunain. Mae bod mewn cyswllt ac eraill yn ysbrydol yn codi uwchlaw unrhyw lefel arall o gyswllt. Hynny yw, pan bod pob cymdeithas arall yn peidio bod, pan fydd yr aelod olaf wedi'n gadael ni, pan bydd y llyfr cofnodion wedi gau am y tro ola, mae unrhyw gymdeithas ddeiarol yn dod i ben. Mae yn peidio bod mwyach, ond nid felly'r gymdeithas ysbrydol hon. Mae honno'n parhau tu hwnt i'r bywyd deiarol hwn, ac yn parhau hyd dragwyddoldeb. Mae Paul felly yn ein hatgoffa ni fod cymuned yn golygu cadw pawb yn ei meddyliau, cadw pawb yn ei calonnau, a chadw pawb yn ei gweddiau hefyd. Ac o wneud hynny, fe fydd y gymuned yn symud ymlaen yn llawen, gan gyd gerdded i'r un cyfeiriad, gyda brwdfrydedd a chydag ergni. Beth amser yn ôl fi sy'n rhyfeddu o weld gwyddau o Ganeda yn hedfan drwy'r awyr, cynedi yn gys. A'r hyn sydd yn nodweddiadol am y gwyddau yma, cynedi yn gys yma, yw i bod wrth gwrs yn hedfan gyda'i gilydd mewn siap V, neu fel na, mewn siap V, mewn siap llythyren V. A hyn yn ôl pob tebyg oherwydd i bod nhw'n medru hedfan ymhellach na petai nhw'n hedfan ar eu pen eu hunain.
A maen nhw'n symud gyda'i gilydd, ac wrth i adenydd pob aderyn symud, maen nhw'n creu rhywbeth yn yr air sydd yn codi'r adar i gyd sydd yn dilyn. Mae'n anhygoel a dweud y gwir. Ac mae gan gymuned y gwyddau lawer i'w ddysgu ni wy'n credu. Maen nhw'n symud gyda'i gilydd, maen nhw'n anelu at yr un nod. A dyna siwt maen nhw'n medru cyrraedd pellafoedd y ddeiar. A dyna neis fyddai pe bai ni fel cymuned yn dysgu rhywbeth oddi wrthyn nhw. Oherwydd ein bod ni hefyd yn cael ein galw yn dyn nhw. Ein galw i symud i'r un cyfeiriad gyda'n gilydd fel y gwyddau. Ac os un wydd yn cwmpo mas o'r formation, mae e'n teimlo yr hyn sy'n cael ei alw yn Saesneg yn drag wrth i'r gweddill i dynnu fe nôl mewn i'r cwmni, nôl mewn i'r formation. Yn rhyfeddol. Nawr nid pawb sydd yn aros yn rhan o gymuned yr eglwys. Mae ambell un yn slipo mas, ond gobeithio bod y gymuned hon yn ddigon cryf ac abl i dynnu pawb nôl mewn unwaith eto. Ac os digwydd i un wydd gwympo mas o'r formation, oherwydd bod hi'n dost, neu o bosib falle bod wedi cael ei saethu lawr, mae'r gwyddau eraill yn disgyn gydag e, ac yn aros yn ei gwmni, tan iddo fe farw. Ydy, mae'r gymuned yn ei gynnal hyd y diwedd. Y mae llywennydd o fod yn rhan o gymuned, y mae yna gryfder, y mae yna obaith, y mae yna fywyd hefyd. Cadw yn ein gilydd yn ein meddyliau, yn ein calonnau ac yn ein gweddiau, gan adleisio geiriau Paul i'r eglwys yn Philippi. Byddaf yn diolch i Dduw bob tro byddaf yn cofio amdanoch. Mae'n iawn i mi dimlo fel hyn amdanoch i gyd, am fy mod mor hoff ohonoch chi. Dyma fy ngweddi ar eich cariad gynyddu fwy fwy. Amen. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd angweredwr Iesu Grist. Ymdywelwn yn awr o Dduw.
wrth i ni ddod yn rhydd o afel pethau'r byd am ychydig eiliadau a mwynhau dy gwmni di mewn gweddi. O Dad Nefol, i ni'n diolch i ti am y sul hwn a'i fendithion. I ni'n diolch i ti bod y diwrnod hwn yn wahanol i ddyrnodau eraill yr wythnos, ac i ni'n cyhoeddi gyda balchder mai dydd yr arglwydd ydyw. I ni'n dod ynghyd arglwydd i ddfoli di yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân, ac i ddyrchafu dy enw sanctaidd. I ni'n dod ynghyd arglwydd i ddiolch i ti am holl fendithion y bywyd hwn a'r gallu rwy ti wedi rhoi i ni ymwynhau. Ac fe ddiolchwn i ti'n arbennig heddi arglwydd am y gymuned. Y gymuned ydyn ni'n rhan ohoni pa le bynnag i ni'n byw ac yn bod ar hyn o bryd. A diolch i ti am gynhaliaeth y gymuned honno o ddydd i ddydd ond yn arbennig dros ei 19 mis diwetha. A nynne wedi cael ein hamddifadu o'n rhyddid oherwydd effeithiau'r pandemig Covid-19. I ni'n diolch i ti am bob gofal sydd wedi bod o fewn y gymuned. I ni'n diolch i ti am gymdogion a chyfeillion. I ni'n diolch i ti am elusennau. I ni'n diolch i ti am bob galwad ffôn, pob cnoc ar bob drws a phob cymwynas. I ni'n diolch i ti arglwydd yn arbennig heddi am gymuned yr Eglwys Gristnogol. Ac am iddi dros y flwyddyn a ddwy diwetha, fi geiliod o bobl di o dan amgylchiadau eithriadol o anodd. I ni am diolch arglwydd ein bod ni o fewn yr eglwys yn gymuned sydd yn cynnal ein gilydd ac yn cynorthwyo'n gilydd. Yn ymarferol, wrth gwrs, ond hefyd ein bod ni'n cynnal ein gilydd mewn gweddi. A diolch i ti arglwydd am y gynwyned ysbrydol, y gymuned honno sydd yn uno'r nef a'r ddeiar. Cyduned, nef a llawr i foli'n harglwydd mawr. Diolch i ti arglwydd ein bod ni yn daddoli di yr eglwys fawr sydd yn y nef ac ar y llawr. Diolch i ti ein bod ni'n daddoli di gyda'r angylion a'r archangel y bore hwn, a chyda phawb o bedwar ban y byd. Diolch i ti arglwydd nad oes rhaid i ni fyth deimlo'n unig, oherwydd fe wyddon ni o berthyn i'r gymuned ysbrydol fod na rhywun yn rhywle yn meddwl amdano ni, nid yn unig yn ei cario ni yn ei meddyliau, ond hefyd yn ein calonau, ac yn arbennig felly yn ein gweddiau. Ac wrth i ni ddysgu oddi wrth yr apostol Paul, yn ei gonsern nef o'r eglwys yn Philippi a'i fugeiliaeth ohonynt tra'n i garchar yn Rifen. Fe weddion ni arglwydd y bydd i di yn ein cynorthwyo ni i gadw'n gilydd o fewn y gymuned yn ein meddyliau, yn ein calonau, ond hefyd yn ein gweddiau. Fe ddysgodd Iesu Grist yn wir dymuniad Iesu oedd ein bod ni'n eiriol dros ein gilydd. Ac yn wir arglwydd nid yw'r un weddi yn gyflawn o'n i fai ein bod ni'n cofio am eraill. Ni fe gofiwn ni am ein cymuned ac am ein byd ni heddi. Ac am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Fe gofiwn ni am bawb ar hyd a lled ein byd ni, yr heini sy'n cael ei heffeithio gan ormes a thrais yr yfela, yr heini sy'n cael ei effeithio gan newyn a thlodi, yr heini sydd yn newynu ac yn sychedu, nid yn unig am fwyd a diod, ond sydd yn newynu ac yn sychedu am gyfiawnder hefyd. Pawb sy'n cael ei heffeithio gan drychinebau naturiol yn ein byd ni, stormydd a llifogydd a de'r grynfeydd, a phawb hefyd sydd yn dioddef o'n ganlyniad i newid hinsawdd. O Dad, mae cyment gyda ni weddio drostyn nhw. Ond derbyn y weddi hon yn gyffredinol yn awr, wrth i ni gyfeirio'n gweddi at a ti, ond wrth i ni estyn ein dwylo, allan at eraill, yn ymarferol ac yn weddigar. Gwrando'n gweddi felly o Dad, a madda i ni hefyd bod bai a phechod yn derbyn di. Aros gyda ni weddill y dydd arbennig hwn, a bydd yn agos ato ni wrth i ni droedio i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn gysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd,
Gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddi ar denw. Deled y deyrnas, gwneler dy wellus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Ymunwch â ni eto fore Sul nesa, yn y cyfamser cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.